ندخلو شابيتر جديد اللي هو لا سيلول بكتيريان. جو ديزولي جو اوبليي نهضر بالعقل باسكو لي بريسك ميمي مي بون. الحاجه الاولى اللي هي ندخلو في الانتروداكسيون ديالنا واش يقولك لي بكتيري سي دي ميكرو اورغانيزم بوتي unicellulaires appartenant à un groupe prokaryote. Ça veut dire le chromosome souvent unique ou ADN n'est pas entouré d'une membrane nucléaire. Alors, كما معروف لي بكتيري سي دي ميكرو اورغانيزم صغار بزاف وحديث الخليه تنتمي الى واحد الجروب اسمه لي بروكاريوت او بدائيه النواه. واش معناتها ما كاش لا ممبران نوكليير هذيك اللي تغلف لو كروموزوم ولا لا دي ان بلوتو تاع لا سيلول بكتيريان تاعنا. لور ستركتور interne et simple اسمها البنية الداخلية ديالهم بسيطة جدا. والكومبلكسيتي قال concerne la structure de la surface معناتها التعقيد كامل راح يكون غير في التشكيلة تاع الحاجة الخارجية اللي هي لا سيرفاس المساحة الخارجية. بيان دوك الحاجة الأولى لومبير دي بكتيريا واش فيه زوج يتفرع منه زوج يتفرعوا منه لي او بكتيريا او البكتيريا الحقيقيه كما حنا نقولوا فيكو او سا دير فري سي لي بكتيري كورونت كيما الاشريشيا كولي. وكاين دوزيام هما لي زاركاي ولا لي اركيو بكتيري اللي هما القدم سي سون تري انسيان تري ريزيستانت عندهم دي فورم تري ريزيستانت. واش معناتها ils sont différentes par la membrane ديالهم plus la paroi, pardon, ça veut dire que les environnements extrêmes y sont. Voilà, c'est pour ça qu'on a qu'elles sont très résistantes, qui m'a les Pyrococcus sp. Voilà. Alors, le microscope électronique, il a permis l'étude de la bactérie ou de l'architecture bactérienne avec des coupes ultra fines, une structure fine. C'était grâce à ça. Voilà, donc c'était une introduction. C'est quoi une bactérie en général? Donc le premier point d'INA, enfin grand titre, c'est la morphologie cellulaire. Donc quand on examine des bactéries au microscope optique, qu'est-ce qu'on détermine? Tout d'abord, on détermine la forme des cellules, leur dimension, أبعاد ديالهم، عندنا الشكل، عندنا الأبعاد، ونقطة واحدة أخرى اللي هما et leur arrangement، معناتها كيفاش يترتبوا. معناتها كيكونوا في مجموعات. بيان سور حنا كي نجيو نشوفوا دي سيلول بكتيريان بكتيري هي خلايا تعيش في جماعات ماشي وحده. دونك نشوفوا لارونجمون تاعهم معناتها كيفاش راهم يترتبوا مع بعضهم. هاد لي كاركتيرستيك ديفينيس لا مورفولوجي بكتيريان. لا مورفولوجي هي الشكل qui était le critère essentiel d'identification. À un certain temps هاد المجموعه تاع لي كريتير ثلاثه كانوا هما الصفه الاساسيه في ليدونتيفيكاسيون تاع هاد لا بكتيري. معناتها كنا نعرفوا الشكل والابعاد والارونجمون تاعها نقدروا ديجا نديروا كومون ديراج حاجه مسبقه راي مسبق على واش راح تكون هاد لا سيلول بكتيريان. فوالا هنا عندنا شويه ديزولي على الديسان enfin schéma plutôt mais juste باش نفهمكم لا ستركتور ديال بكتيري. الوغ لا بكتيري واش فيها؟ عندها الطبقه الخارجيه ان كابسول ماشي ديما متواجده لي فاكولتاتيف مي بيزيكلي واش يكون كاين لا باروا اللي يجي تحتها وعندنا لا ممبران بلاسميك هادو يكونوا اساسيين تما. واش تاني في الاكستيريور تاني نقدروا نلقاو لو بيلي اللي هو يدير في اصرار شونجمون دو غاميت ولا لا كونجوغاسيون اي لو فلاجيل. هادو فيز اكسترن نجو داخلين الداخل واش نقدروا نلقاو principalement l'ADN chromosomique. Ensuite on a l'ADN plasmidique. واش تاني عندنا تقدروا تلقاو دي بيغمون دي grains de réserve des vacuoles de gaz. عندكم لا chromatographe et le mésosome. هادو فيز bien sûr ne pas oublier les ribosomes. Bien sûr les ribosomes ضروريين. donc هذا واش نلقاو principalement la structure d'une bactérie. voilà. نجوزو الاول تفصيل في لا مورفولوجي سيلولير اللي هي لا تاي الحجم. بون لا تاي فاري اوتون كو لا فورم كيما يتعددوا الاشكال يتعددوا الاحجام. الوغ كاين لي نانو بكتيري هما الصغار كامل جايين ابري 0.2 ميكرومتر ومن بعد يجوا موراهم
au lieu de nanobactéries qui sont petits, donc un nano c'est très petit. Quels les petits, les mycoplasma, c'est un genre de mycoplasma, mais ils jouent petite taille, à peu près ils jouent de la taille des grands virus qui m'a l'hypoxyvirus, à peu près 0,3 micromètres. Ils jouent les homa taille moyenne à peu près qui m'a l'Escherichia coli. Ils connaissent entre 1,1 et 1,5 micromètres de large et 2 à 6 micromètres de long. Donc, كاين certaines spiroquettes, c'est un genre ثاني يلحقوا jusqu'à 500 micromètres et toujours يعتبرون des tailles moyennes. وقتاش نقولوا c'est une taille grande يكونوا كيما l'exemple هدايا تاع Epileptisium chez les hommes, j'espère le nom مانيش قريته وخلط, mais يلحقوا entre 600 sur 80 micromètres. معناتها هذا طول وهذا عرض micromètres. معناتها شوفوا الحجم ديالها. Alors, deuxième point de la morphologie, c'est la forme. Alors, les formes sont extrêmement diverses. La diversité peuvent conduire à la détermination du genre. Il y a des formes où à peu près le genre où on raille. Il y a des formes sphériques, les coccyes, l'ordre des micrococales. مثلا غنعرفناها grâce à sa forme. كاين forme allongée ou en bâtonnet droit ou la cylindrique, que ce soit كيما les bacilles, l'ordre des bactériales, c'est des bacilles grâce à sa forme. عندنا forme واحده اخرى اللي هي intermédiaire, les cocobacilles كيما الإشيريشيا كولي. انا قلنا intermédiaire واسمها cocobacille منا ومنا. عندنا forme allongée en bâtonnet incuvée en virgule qui m'a vibrio SP لما كنمشي على vibrio متى choléra ou là en ondulation qui m'a l'ordre des spirales. عندنا une autre forme il y a la spirale, forme spiralée ou là encore hélicoïdale. Ça veut dire il est extrêmement allongé à la colléale. C'est l'ordre des spirochestes. La مانيش غلطة. Alors عندنا une forme أخرى اللي هي la forme mycélienne اللي هي تجي à peine ramifiée chez les mycobactériales et nettement ramifiée chez l'ordre des actinobactériales. Dernière forme حطوها لنا هي la forme pédonculée. Elle est propre au Colobacter sp. À côté de la forme, l'étude du groupement qui sont liés au mode de division. Alors, كيفاش يديفيزيو يعطيك فكرة على le groupement. عندنا par exemple في le groupement des micrococales, شوفوا les groupements اللي عندنا les groupements par deux en diplocoque واش عندها هادوما يعطوك deux genres. Les genres de pneumococcus pour les coccygrammes positifs ou le genre de Neisseria pour les coccygrammes moins. On a un autre groupement qui est en chaînette. Le groupement c'est qui fait c'est genre d'arrangement qui fait kif. هادوما اللي يريحوا deux يمشوا زوج ديبلوكوك. donc les diplocoques هادوما اللي كيكونوا يمشيو زوج نقولوا على يديسيدي لو genre que ce soit gram positif ou négatif. إذا كانوا زوج وكانوا gram positif نسموهم les pneumococcus. إذا كانوا زوج gram négatif نسموهم النايسيريا. نروحوا للgroupement en chaînette معناتها يمشوا une chaîne. هادوما نسموهم le genre de streptococcus ou les leuconostoc ou les enterococcus. كاع هاد les trois genres يمشوا en chaîne معناتها يمشوا une chaîne سلسلة. كاين un autre groupement اللي هو en tétrade هو le genre de Kafkeia يمشوا ربعة tétrade. كاين un autre groupement اللي هو en amas-plan. واش معناتها en amas-plan؟ معناتها grappe de raisin يمشوا كي العنب. شفتوا الشكل تاع الاخر تاع العنب يجي هكذا شغل محبه حتى الحبه الاخرى كيما لو جونغ تاع Staphylococcus aureus. كاين un autre groupement اللي هو en amas بصح non plan. كي يكون نون بلون عندك وحده من زوج سوا كوبيك كيما لو جونغ دو سارسينا هادوما سوا ان اما irrégulier genre de micrococcus. Le dernier groupement اللي هما
palissade ou là en lettre XVL qui m'a le genre de Corynebacterium ou la cellule monas. نروحوا au deuxième point le deuxième grand titre اللي هي la paroi. هنقراو على la paroi. Alors, c'est quoi la paroi? La paroi, c'est une enveloppe rigide. معناتها غلاف محكم, une des parties les plus importantes d'une cellule prokaryote, à part les mycoplasmes et quelques archéobactéries. Donc à part. Mais c'est une partie très importante pour une cellule prokaryote. C'est le véritable exosquelette, pardon, si on peut dire, conférant à la cellule sa forme et la protège de la lisse osmotique. انحلال هذيك تاع كي يكون الوسط كونيسي كو كي يكون الوسط ديلوي ولا تنتقل الشوارد باش تكري ان اكيليبر دونك باش لا سيلول ما يتبدلش عليها هذاك المحلول ديالها هاد لا باروا تبروتيجيها دون لي ميليو كيما قال لك دايوغ ديلوي دونك وتعطيها اون ريزيستانس. La forme et la force, pardon, c'est grâce à quoi? C'est grâce à la présence d'un polymère de peptidoglycane. C'est après le cours où on c'est quoi ce peptidoglycane. Alors, autrement, on se mucopeptide ou la muréine ou la mucocomplexe. C'est-à-dire qu'on assume les parois. Blatinienne, je pense muréine, ça veut dire wall, ça veut dire jidar. Donc, sur base d'une coloration, la personne qui s'appelle Christian Graham, la coloration ميزنا زوج أنواع. ميزنا في la paroi la gramme plus ou la gramme moins. La gramme plus la coloration طيح violet, la gramme moins طيح rose. كيف le prof pendant le cours حنجوزو على la coloration gramme وحنعرفو علاش وحدة طيح violet وحدة طيح rose. Mais je veux que gramme plus ou violet, gramme moins c'est rose. Alors, gramme positif, c'est une seule couche homogène de peptidoglycane d'entre 20 à 80 nanomètres d'épaisseur à l'extérieur de la membrane plasmique. À peu près 20 à 80 nanomètres, ou à l'extérieur, elle est plus résistante par rapport à la gramme moins. La gramme moins, par contre, elle est complexe, une couche de peptidoglycane entre 2 et 7 nanomètres, plus une membrane externe épaisse entre 7 et 8 nanomètres. En général, qui emploie le terme enveloppe, ça veut dire la paroi et la capsule et la cante موجودة. Parce que les bactéries ما فيهمش la capsule. L'enveloppe هي la paroi chez les bactéries اللي ما عندهمش capsule. إذا كاينة capsule راهي محسوبة في الوسط. La paroi هذه joue un rôle lors de la division cellulaire. هذه معلومة تاني مهمة. Autrement, certaines de ces couches sont le site de nombreux déterminants antigéniques majeurs. La gramme moins, c'est les lipopolysaccharides ou les endotoxines. Le gramme plus, c'est les acides thécoïques. تانيك on va donc نقراو التفاصيل. Mais هادو هما les déterminants antigéniques majeurs de chacun. La paroi n'est pas barrière sélective comme la membrane, elle est perméable. Donc, le cas de la gramme moins. Donc, elle est trop poreuse. Donc, la paroi, premier point, c'est la composition chimique. Alors, la paroi, elle fait 20% du poids sec de la cellule bactérienne. Autrement, les éléments composants diffèrent selon les espèces. معناتها يقدر espèce هذه و espèce هذه ماهمش كيف forcément. Voilà. دخلنا دوكا un petit peu de la chimie à peu près وشنو هما les composants chimiques essentiels principaux اللي يكونوا كاينين في la paroi. Premier point le A, c'est les osamines. Ça va être un petit peu de la biochimie من ورايح. Après l'isolement, purification et hydratation et hydrolyse de la paroi واش نتجلنا différentes osamines خرجوا كي درنا شغل تفككناها باش نعرفوا المحتوى تاعها. لي زوزامين هذوما خرجوا بزاف برينسيبالمون هما كاين ثلاثه بصح زوج هما لي بلوز امبورطون. عندنا لا ان اسيتيل جلوكواميناز ولا
glucosamine pardon اللي ولا نعيطوا لها لا ناغ ولا l'acide N-acétylmuramique اللي هو لا نام ولا لا نام هو لو بلو كوريكت لا نام كوم فو سافي بالك ديجا نقلناها في البيوشيمي كي تقول حاجه اسيد فلاني ولا الكلمه ديالك سي با لو ميم برودوي كاين faible quantité هذه لا galactosamine mais vraiment en faible quantité principalement l'anane et l'anac d'ailleurs حنلقاوها بزاف بي عندنا les acides aminés كاين 3 acides aminés majeurs existent عندنا la DHL-alanine l'acide D-glutamique وعندنا la L-lysine ولا l'acide diamino-pimélique selon les cas وحده من الزوج ندخلو سي اللي هما لي زاسيد تيكويك وشنو هادوما لي زاسيد تيكويك اي سون سبيسيفيك او غرام بلس تلقاوهم في لي غرام بلس برك ils sont localisés à l'extérieur de la paroi le rôle تاعهم il est antigénique donc on connaît غير deux types عندنا la polyribitol phosphate ولا عندنا la polyglycérol phosphate هي وشنو متعدد ريبيتول معاه كومبون فوسفات وغليسيرول معاه فوسفات وحده من الزوج ندخلو برودوي شيميك واحد اخر اكزيستي اللي هما لي زوس ولا السكر كيما لي غلوكوز غلاكتوز مانوز اكسيتيرا الوغ لو ناتور واش تاني لور تيب داسوسياسيون كونفير aux antigènes de paroi leur spécificité donc la façon كيفاش يتوضعوا ولا الطبيعه ديالهم تاوش يكون اي سكر موجود وكيفاش راهو يرتبط هو ما يحدد لا سبيسيفيتي تاع لا paroi ديالنا alors la partie glycane هذه ولا البارتي السكريه تاع لا paroi c'est une alternance de dérivés de sucre NAG et la NAM اللي قلنا عليهم هادو سي دي sucres après tout c'est des dérivés de sucre هاد les osamines. Donc, c'est une alternance sur le tatali reliée avec une liaison bêta 1,4. حاجة واحدة أخرى que هذا لانام قلنا ناك et أنام هما reliés في بعضهم. À chaque fois تلقاو لانام من تحت il est relié pardon à un tétrapeptide رباعي بيبتيد وهذاك الرباعي بيبتيد حيتصل مع رباعي بيبتيد من تحت واحد أخرى مع تاع كاش أنام واحد أخر عن طريق une liaison interpeptidique ولا intrapeptidique بهذوك لا liaison اللي بيناتهم كاين دو تيب منها A et B على كل حال دوك نشرح لكم في اندسام و vous allez comprendre ان شاء الله كاين d'autres types de liaisons selon les espèces mais هادو هما les grands majeurs la variation هذه de liaison هي تكون على حسب واش soit par rapport à la nature du pont interpeptidique هدايا معناتها من واش مخدوم soit la fréquence avec laquelle les unités tétrapeptidiques sont reliées entre elles وحده من الزوج مي هما لازم نخرجوا القانون كو لو بيبتيدوغليكان هذا وشنو عباره عن هيتيروبوليمير دو غليكان وعلاش باسكو ناك وانا ماهمش كيف بصح التتالي ديالهم بصح بوليمير دو سكر بصح هيتيرو باسكو مختلف ماشي انا وحده ماشي ناك وحده دونك سي ان هيتيروبوليمير اللي هو البارتي غليكان ولا لا بارتي السكريه زائد لي اسيد اميني لا بارتي بيبتيد qui sont non retrouvés dans les protéines معناتها هاد الزوج باردون لي بيبتيد هذوك اللي حنا نخدموا بهم لتحت ما راحش يكونوا موجودين داخل لا سيلول ولا في لي بروتين دو لا سيلول لداخل دوك نشرحوا هاد البلا بلا تاع اللي نحكوا فيه دوك تشوفوا alors c'est quoi ça la structure du peptidoglycan donc نفترض هذا هو التتالي تاع اللي قلت لكم عليه شغل هكذايا يجوا كامل هكذا كامل قدام بعضهم شغل خشب خشب في كل وحده في كل لينيي كاين تتالي ناق انام ناق انام ناق انام وهي رايحه هنا تاني ناق انام هادوما كيما قلنا كنا متسلسلين زعما فرضا اون ليني فرضا هاد البوشون واحد فيهم سي ان انام لا نام قلنا يجو ان تيترا تاع تيترا بيبتيدي كاين 4 1 2 3 4 كاين 4 لي بيبتيد دونك هامليك 4 لي بيبتيد بيان سور كاين لينيي واحده اخرى او مقابلو انام واحد اخر حابط منه اون لينيي دو تيترا بيبتيد واحده اخرى الوغ هذوك لي تيترا بيبتيد اللي محابطين راهم متصلين ببعضاهم صح
نبداو قبل النقطه الاولى. هاد لي تيترابيبتيد راهم متشابهين في لا ميم اسباس، حيكونوا متشابهين اللي تحت لا نام هذه هي اللي تحت لا نام هذه. لا ليزون كيف تبدا؟ لو بروميي سي ان ال alanine toujours. Le deuxième c'est un acide glutamique, plus rarement sérine ou la glycine, mais ça c'est rare, mais généralement c'est un acide glutamique. الثالثة c'est une structure variable. هذا يقعد X variable, ça dépend de la souche bactérienne. Ça veut dire يقدر يكون الليزين، يقدر يكون acide mésodiamino بيميليك، يقدر يكون acide L diaminopylémique، يقدر يكون l'acide L-glutamique، يقدر يكون la L-alanine. Donc sauf le cas تاع les spiroquettes c'est un L-ornithine. هذا تا النوع تاع اسيد اميني. دونك vous voyez بلي سي بلوس كو هذوك العشرين حمض اميني ستوندار اللي نعرفوهم حنا في الانسان. كاينين احماض امينيه واحد اخرين. الوغ والاخراني هو سي ان دي الانين. فوالا بصح واش نعرفو كو لا ليزون تحتانيه بين هذوك الزوج تترابيبتيد ما تصراش بين زوج على فان، تصرا بين الكاتريام الاخراني تاع واحد والتروازيام الفاريابل تاع الدوزيام، وهي رايحه هكذا. هذا في لو تيب ا معناتها اسيد اميني 3 مع الاسيد اميني 4 تاع لاشين اللي راهو معاها. يقدر يصرا ان تيب بي اللي هو اوليو مع التروازيام كاتريام مع التروازيام يصرا ان ديكالاج، الكاتريام يروح مع الدوزيام مع لاسيد غلوتاميك. هذا يسموه لو تيب بي. برينسيبالمون هكا يتستف يتوضع البيبتيدو غليكان. دوكا كاين نقطه واحده اخرى اللي هو عنصر كيميائي واحد اخر اللي هو لي ليبيد. لي ليبيد راهو يكونوا ا فيبل كونتيتي، parfois يكونوا absent d'ailleurs في البكتيري gram positif. essentiel هادو في les bactéries positives soit faible quantité soit absent. بصح ils sont essentiels des lipides simples intervenant في la composition تاع les liposaccharides les LPS اللي راح تشوفوها في la bactérie gram. Jusque là je pense que je dois s'arrêter parce que واش راهو جاي تاني يحتاج منكم تفكير وتركيز. دونك ريفيزيوني هذه غدوه ان شاء الله راح ندير لكم لا دوزيام بارتي. À très bientôt, bye bye.